Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no skangther wo uchih ha khaphang ni khakchangmo yaphaih ou, aini channel no nai ye tong baoh ye. Khe tini yo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo sa tongnai rao no sa ye khnari choungmo le, tre tre zaga ni kautma le ong ya, North Tripura bsing ni Panisagar constituency ni kautma no se ang nrao joto no sisa sa ye khnari nai. Panisagar constituency yo khe majority chini Bru sei. Ong ye tongmo ma ni bsing yo, chini Bru no khe ba le candidate ri phi ya ye, abo bini jati nouhtham nouhbroi chouh khe tongphainai no khe candidate chem ri tong ou. Bo ni kautma no se ang samchu ou, takhu rao mkhu rao mma rao mpha rao. Bodei khe khe ye tongmo ba, jati feeling de, jati feeling ya de? Tini chung Bru rao khebu jati feeling ong si ya, jati no khasa ni si ya, jati no maya chá ni si ya chung khebu. Laga se baihgrumpai ou, taoh aphipai tong ou laga se. Tiktung abai sam dei khe jepho, thansa, thansa, Tiprasa, Tiprasa hing tongnai rao khe chung sei. Ben jati le chung no thansa ong ya baoh no. Panisagar constituency yo le Bru boso ha, 10,000 pho thaoh ya ong ye tongnaima ni bsing yo. Abo taoh wo candidate rimo le nouhbroi chouh sei, are nouh sko ha tongphai mi se abo zaga wo. Ong ye tongnaima wo, 10,000, 20,000 thaoh ya ma brouh no riphi ya mani, nouhtham nouhbroi chouh no se candidate ri ye tong ou Tipra Motha ni ching yo. Takhu rao bo ba, nai nai ha sing khe, Panisagar constituency yo se judi Tipra Motha pai nai sing khe ba, chini Bru no se ri nai le candidate ba. Tang mi bo se, toi pung dei khe pung ye tongnaima brouh no le riphi ya mani khe ye. Abo ben jati nouhtham chouh khe phainai no le tang ba ye bung no ba candidate ri ya mi. Abo bosu 10,000, 20,000 tongnai rao le thansa ya de, brao le Tiprasa ya de, Tiprasa no le brao pho, thansa no le brao pho, Tipra Motha se peh nang, nang mle aboro wo. Tang bai Bru no le rimai ya mi candidate. Bo de thansa. Tini yo ang bo ni kau se samchu ou. Takhu rao mkhu rao mma rao mpha rao. Are baoh ye. Chung thansa hing khe taoh ba chouh chouh phi tongnai rao tai pho sapai ha ang. Thansa Tiprasa hing khe taoh ba phi tongnai rao soh se chung. Himba being le chung no le thansa khe nai ya. Being le chung no Tiprasa khe nuh ya. Tiprasa khe nuh ya, thansa khe nuh ya, baoh ye no. Chini jati no le, Panisagar constituency yo le, bosu 10 20,000 brouh pung tongnaima no candidate ri ya ye, abo nouhtham chouh khe nouh sko ha tongphainai no ri ha. Are ong mi, sara Tripura ni bsing yo chung nai nai ha sing khe nuh ou takhu rao mkhu rao mma rao mpha rao. Chung thansa hing khe ba, Debbarma seat kechi mai khe ba, Bru pho seat kechi mai nai slei. Jamatia pho seat kechi mai nai slei. Bo swngnai le thansa ba. Bru khe ba le, Reang khe ba le seat kenoi. Jamatia khe ba le seat kedouh kesning laphi ya nai. Debbarma hing khebu pah seat lapai ya nai. Bo sbo thansa taoh wo chung no khe temo. Bo de quality, bo de thansa. Judi se thansa ong sing khe ba equal sungphai nai le ro wo. Debbarma seat keba mai khe, Bru pho seat keba mai nai, Jamatia pho seat keba mai nai. Bo se thansa le. Sara Tripura manang wo Bru le candidate ongmai nai kroi de. Sara Tripura manang wo Bru le lekha krung kroi de. Tang bai lob zaga wo Debbarma ongphi ye. Lob zaga wo Bru no khe lob kakhlai pai wo khe phi toi. Are ba panda wo ang nrao joto no samchu ou. Ang pho Tiprasa sei, ang pho thansa hing tongnaiha sei. Himba are pho bodei khe ye chini Bru ni sahka wo Tipra Motha rao bodei khe thansa no nai ya mani khe ye ulta philta khe khe thanngmo le, betha khasa songha khe ma tong ou. Aini khaphang bo ang choung ye ma tongmo le, nai nai ha sing khe, Panisagar constituency tongnai rao le Tiprasa ni ya, brao le thansa pho ong ya na. Ajang ni Bru rao le. Are bo ye se, bosu 10 20,000 brouh pung tongnaima no ri ya ye. Abo narwai keha kenoi nouhphang, narwai ka ye tongphainaima brouh, nouh sko tongphainaima brouh no chem ri ya ou. Takhu rao mkhu rao, mma rao mpha rao. Khaphang wo siphai lai sna. Chung no le being se naimo juda khe nai tong sei takhu rao. Are ong mi tikna khe tonglai na. Chung je brouh no candidate wo vote ri ya nai pho khacha khe chung suh ye chung rilai na. Taoh wo, khnang phu khe chung no brekhe sa nai. Panisagar constituency yo chini stur no, nouhtham nouhbroi chouh no, candidate ri ya ye, bung se judi ka khe ba le, chini khe le maha bo samung chaya ong nai sei takhu rao. Tma ong mi sing khe, chung bai brao tma stur ong tong. Abo rao chung bai brao stur ong tongmo, bubagra pho si ou, bung nijer phaikhaohmo sei. Ong ye tongnaima wo, tini yo le chung nai nai ha sing khe, chini stur no se vote ri ye tong ou. Chung le sbo no vote ri ya nai. Judi se ka ya ong khe bubagra le khnang chung no tma saphi nai. Bru rao le Tiprasa ya. Bru rao le thansa khatung ya rao sei. Hingphi ya naima ba panda wo public khatungmo brouh no riphi ya mani, majority brouh no riphi ya mani, tre boi no ulta philta no ri tong ya sei. Ang bubagra no criticize khe ya. Himba are hingphi pho, taoh wo je candidate ri yamo Panisagar constituency yo, je majority no ri ya naima ba panda wo ang khatung ou. Bo majority no se ri ya mani, chini stur no se judi Panisagar constituency yo ri ye tongmo le, bo le jati feeling se, bo le thansa ya, bo le Tiprasa baoh ya. Khakchang ha takhu rao mkhu rao ma rao pha rao nrao joto suh ha, bo Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no ang samchumo le bo no, judi se chung no pho thansa khe thou, Tiprasa wo chung no pho lami sing khe, joto baha la khe ye thansa khe nung thou. Are ba panda wo no Kaubru YouTube channel wo nai tongnai rao no, joto no ang kaba ou, bo aini kautma no nai ye nrao ano hamya comment nai hing ye ang si ou, are ong mi nrao ni sa se ano bsa hamya comment nai comment di ang lo reply nai abo no. Khakchang ha nrao joto no.